300 yıl gömüde kalan Aristo ve Farabi'den sonra gelen Kürt filozofu, öğretmen Ahmed Hani'nin bilimsel kimliğini size anlatacağım. Yalnız zamanımız kısa olduğu için özetleyerek anlatmaya çalışacağım. Ondan önce bir konuyu öncelikle vurgulamak istiyorum. Değerli hocamız, araştırmacı, bilim adamı, yazar ve benim önderim olan Şeref Eryılmaz'la aynı mekanı paylaşmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Ahmed Hani 1651 yılında Gazid'in Diza Sor köyünde, yani bugünkü Orta Direk köyünde dünyaya gelmiştir. Diza Sor kırmızı karedir. Ahmed Hani'ye göre kırmızı özgürlüktür. Bazı yazarlara göre 1707, bazılarına göre 1701 yılında yaşama veda ettiği söylenir. Dedesi Rüstem 1592 yılında Hakkari'nin Han köyünden gelerek Gazid'in Dizasor köyüne yerleşmiştir. Orta Direk köyü o zaman Doğu Beyazıt'ın miri, Kürt miri, Mir Muhammed Pırbela'nın ekonomik bahçesidir. Yani orada bir gümrük bulunmaktadır. Dolayısıyla Hani'nin babası Şeyh İlyas Mir Muhammed Pırbela'nın hakimidir. Yani eski tabirle kadısıdır. Hani 14 yaşından sonra ilim ocaklı yerlerde aydınlanmış ve olgunlaşmıştır. Hani'nin ilk bilim kişiliği ailesidir. Çünkü babası kadidir. Dolayısıyla şeriat, hukuklu bir ilim almıştır. Hani Bitlis'in Ahlat, Botan medreselerinde Fethi Teyrana, Melle Ahmedi Cizre'ye merak salmış ve öğrenmiştir. Daha sonra Bağdat medresesinde, Şam, Halep medreselerinde antik Yunan felsefesine alışmıştır. Platon'u, Aristo'yu, Suhraverdi'yi, Muhiddin Arabi'yi, Farabi'yi okuyup öğrendi. İran, Tebriz, Kermanşah medreselerinde Firdevsi'yi, Ali Hari'yi, Ömer Hayami, Nazmi'yi, Cami'yi öğrenmiştir. Mani'nin tablolarına hayran kalmıştır. Bilgi çığını dolduran Hani Diza Sipi'ye dönmüştür. Diza Sipi, Mir Muhammed Pırbela'nın beyi olduğu yerdir. Dikkat ederseniz Doğu Beyazıt, yani yukarı Doğu Beyazıt dediğimiz mekanın bütün yapı tonları beyazdır. Beyaz Hani'ye göre adalettir, hukuktur. Hani burada Muradiye Camii'nin imamı, Kürt miri Muhammed Pırbela'nın katibi olur, saray katibi olur. Zira mirin adaletli, dirayetli oluşu yanı sıra toplumsal lider karizmatiğine sahip oluşu onu çok etkiler. Çünkü onun yapısında ulus devlet düşünce kurgusunun önder kişi miri görür. 1674 yılında sarayın ilk temelinin atılışında Hani hayır dualarını okur. Ama 1678 yılında Mir Muhammed Pırbela vefat edince Hani yeise kapılır ve bir şiir yazar. Ey millet, hani Muhammed Bey, hani Serhat Padişahı,
diyerek kendinden geçen, ilme, adalete, divana, güce talip olan bu ümit otorite planının yıkıldığının korkusuna kapılmıştır. Atama yoluyla gelen Çolak Abdü Paşa'da aradığını bulunmayan Hani Yeise korkuya kapılmıştır. Korku onu kervancı başı yapmıştır. İşte Hani'nin bilimsel kimliğin ilk başlangıcı bu noktadadır. Hani ulus ve devlet tezini gerçekleştirmek için bülbülleşme zamanı gelmiştir. Bakınız ve bakınız. Hani neye önem verir? Hani insana önem verir. İnsan onun için sevgidir. Sevgi aşktır. İlimdir. İlim aydınlıktır. Güzellik ise doğrudan doğruya adalettir. Adalet ise bedeli ise meşruleştirilmiş insan duygusudur. Dolayısıyla Hani 1683 yılında Nubara Küçükhan yani çocuklara yönelik Taze Bahar isimli eserini yayınlamıştır. Bu eser de tam bir pedagog edasıyla yazmıştır. Bu eser 14 bölümden, 13 maddeden oluşmaktadır. Doğrudan doğruya bir eğitim manifestosudur. Hani'ye göre eğitimin amacı özgürleşmektir. Bu eseriyle Hani doğrudan doğruya çocukların kendisini tanıması, ilimle, çevresiyle, etrafıyla barışık olmasını sağlamaktadır. Bu da tasavvufun 1. bölümde ilmen yakın safhasıdır. Hani 2. safhasını da aynen yakın safhasını da Akide-i İman eseriyle sınırlandırmıştır. Bu eser ilmin derinliklerine inmek, dinin derinliklerine inmektir. Hani ulus devlet tezi için çalışmalar hızla devam eder. 3. aşamada insanla Tanrı'nın birleşmesi, hür iradeye dönüşmesi, bu sefha meyve verme zamanıdır. Aldığını halka verme olgusudur. Bu safhaya Hakkanya'nın safhası denir. 1695 yılında bu sefayı Mev'ü-Zin eseriyle işlemiştir. Onlar destanı adını taşıyan Mev'ü-Zin'de Hani tam bir Lokman hekimi gibi halkın hastalığını teşhis eder, Hipokrat gibi reçetesini yazar. Kurtuluş sayısında, Kurtuluş Destanı dediğimiz bu eser, Resai olduğu çile potasında yandı, pişti, ilim okuyanısında temizlendi, arınlandı, paklaştı, nura döndü, pak bir makama ulaştı. Burada ışıklar saçtı. Hasılı yeni bir kimliğe kavuştu. O kimlik bilimsel kimliktir. O kimlik Hani bahçesinin Ademoğullarına adalet, sanat ve bereket verenidir. O öğreten, mutluluk dağıtan ve mutlu olan kimliktir. Aristo ve Farabi'den sonra tayin edilen genç 3. öğretmen filozof Ahmet Hani'nin ta kendisidir. Toparlıyorum. Sona kalan dona kalır ya, bizim işte öyle döndü. Kişi bakımından Aryan sanatkarı manidir. Edebi olarak tek sesli Ömer Hayyam'dır. Hani Platon'un ışıkçılık teorisini Zerdüşt'ün öğretilerini sıkça işlemiştir. Hani akılcılık ekolunun şiddetli savunucusudur. Sözlerimi değerli ustadım Şeref Er Yılmaz'ın bir söyleşiyle kapatmak istiyorum. Hani'yi geniş bir felsefe düşünce perspektifine sahip olan Hani'yi dar bir anlayış kılıfında görmek adaletsizliktir. Doğru olan filozof Hani'nin ifadesidir. Böyle demeliyiz, böyle tanımalıyız. Hikmetli filozof Hani'yi öğretmen bilmeliyiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.